Tipra Sharokni Birman Jungzal Rock, Chetoni Keren Kotamahai, Tanderuk, Tebushi Robogruk. Hastini Tipra Saroni Birman Jungzal, Kami Amsini Lukoro, Tamu Unglaitong, Tamu Kalaitong. Busisi Tong Keshabuk Kalaizak, Janija Biel by Pailaya Shilaya, Shaiman Laya. Ketal Molo Tongkor by Bakshak Gadalei, Shoi Shimani Jorawo. Tipra Sharokni Jungzalno, Hapangni Te, Lukurokni Mokol Busngot Tuboy. Hamkai de ungno honai bising basar huijak gemajak mangpredokno tikai phunugibo tebose bangrerek khurerek tebose ongkhori phayo thakmung gorei bo thayo thangi bathaguino busukba bangkho o hani busarokni birman jungjalni kothomaro hayungni borok tabuk busuk dowei himlaijak jung motai honai khulumlai tongmani talose thangai tongmani thayo o hani busaro mai khopsa chawi o kusang tongna simino salblumni joba kotor borok hnei sinijaknani kaham ring siringnani kaham chung ferangni sep nungjaknai ti kaham himnani kaham lama abahai seprogle ayang masungu simise manai sinai sakno hamjaktei boino thopsabo hamjak gisi manyakhe bahai engnai dopani hamkrai asukthai kaham manke Tongkese pogi thango tongkusang lukurokni kolam tibai sak tongthoklai namang busuk salko asal kahamni jora joto bigra chugyani nukhungo satung katiwi khorok bomnani thai langmani chati ringsringui hayungno naisiknani sep kaham sakduk kaham lama khopcha samungni bagai wana yawi ma tongmani sal kaham bufru phainai dofani bagai muktu yornai khayoknai Maya ganang ti hamjaknai ruwaijak bukhabai khano methebai naisingjak lukuro jorano omni kokphil risinai Sangsati haba nongni bakakte sing dini paisok paijak long traibili hangkoni bisingo khopjak mono abdulogni bisingo dini diurijap bisingo para ketal ni sing saiman thaika jagao sing monu bai prai monu bazar bai prai bungni o kamio phainani gake 52 kiba 53 kilometer nganang asuk lamao kunu sing himang lengmani tini sing tabu prai 12 ekta ni somoy sopayo sing 10 ta jimi ongkormani himlaimang tai huk lamao huk hokjakno sokmani bagai bo sing o jagao phainani khub kosto khaina sing o sopaileka naro nugui mangkhana o je kamio bilai kheno sing gake tabu 5G ni amal ni sajagui tongmani yagolo bo oje tongkosong tongnai chini tipra sarok ge borok khe jagao 5G ni amalo se busuk jorao kosto khaima tonglai norok nugui mangkhana norok rangchak bai nukhung rijak norok nukhona yango chin tipra sarokni talikhani borokni o jagao tamo samu borok subo soro jagao tongmani yagolo bongni sepsap bti haike ingi tongkhana norok nugui mannai borok bai singchai tongnai norok nugui mankhana ani camera man no koni yang bongni yok nogni singnugu takti hai somoyong hake hukrok soklaimani yagulo sokmani yagulo nogrok khamui thanglaimani rok nugu nogrok o je huk hokman jagao horbari nogrok khamani nugu bongni orobo semno tini sing thainu paika je huk yang narok ke soklai tongayo yang oke kami dong boro jaga taisa chakra chini kaka bai kok salainai borong no kami wa busuk jungjalo khai borok busuk posto khai o jaga bo tonglai chalai tonglai ja o 5G ni amolo sing thaija thaini chalai kok sunglai bagi koinai mampri sana no yang oke kija agoge phainan bagi kakani ni mungki ja sagari mo kami ni mungke para katal ajen ro o jaga wo koi family ro tongmani o jaga wo tabao kago 26-27 परिवार kago 27 परिवार tam ro khai chalai tonglai jana tam hukai japele hukai na hukai jabe naro khali hugo le hubai busuk kailai samai ro busuk ma ki kayo ton bro ki kayo ton tham ki kayo ton ba bosoni ai bosoni bosor rong mano kene rong yo jaga to sing ton saimano je hu khai ga kai moso thakimu ro khakulu ro ma kai naro bo bazar tlangi और मछली बाजार फालो machili bazar gari ro phaimia ba phaimia
butike o khakulo thaisimu jakumora rono bahike plangi phalai hol bokrogai hore nokhai be hore telang phele nokhai bai nokhai bai surok pai bas khakulo bisi paya 10 khano payo 7 khano payo baja khai khakulo tlang ge busiro jakumaro thaibri thebro 7 khano payo ge rang rok busing man basang mandani 200 300 man phele ge oba hati khai mafai phele ge noro hatile ongo saptahi dasta naki saptahir tuni masili khana khan masili arabo bujum pasakang bangal barkha masili ja sangno acha noro yango tam tam kre ti rogle bajaga toy bokre phele na jotoni moi ne gel moi toy kre phele toy kasal phele ke noro asuk jungjal ke kosto khai tam mage bajaga tona na lama jaga kre gele jaga mai ne matong mani jaga mai bele aro tongna bo jaga kre hinge ba jaga mai hinge ba besuk bosoro romyo jaga noro tongnai mani ire lai bisile kase kaya ko ire lai 15-16 বছর কাকানা ও সিতং বসি or ও সাকা ও হদাং ও আমরাং পারা te bisingo to অজনেছে ইরে ফাই হতা পারকাতা তাই তারো और বিশেষ আই আর হিনে গাড়ি গুড়া পাই হিনে gei ইরে কিসা সামাগো হিনে আর ফিনান্সে nog rogle building nog rogle bo কই বিল্ডিং ন কই nomi ও ngoayong bo run parne bor khangkhum saman phai minisibo khungsa man o ayong meteng pha bo paraka o sagoni bor gei bo ir phai nok se bisiki borosa nomi ponchai ke boro oble bajaga o ta ponchai khai kumpani para yarble ngo 11 11 রেশন কে বড় মাছা রেশন বড় 11 o রেশন মাইরম নকে বাইকে তুলাই না mo hor pele laya na rong nugui mangkhana yango tanghamu kaka je kaisa samani bilai khano khatung mane khairung masi jagai saka boro bongno bokrongno bongni gari hayaka ba mal khong sinai singkai to abu mairum 5 kg tlang nambo tuk tuk hayaka ba bike amde hekai se choli lai tongai ja mane bongni ngekai o je nokhai hayaka ba langa hino o bobai se boro hori chalai ma tongai jau nge tini te gese sing saimang phaika jagao MLA nongni थानाय दाबु 2023 बाचानाय बरं गोनां पलदांसु नों न तिनि अजा फाइनाय फेना नै फाइ दङ माने सिंना सय दङ माने ना सय दङ एके आगि रगले MLA र आमते एके नों फाया फाइ फाया से सफाया नि नरो बो फाइ सफायाखौ नों अजा गाव फाइ नाय फैयै नरो बते हेके मा दंखा जागाबो माया जेम जागाबो करिंगे बा गाय फरबो तो फुखाय मासाज मतों फले बनो नरक ताम तिनि साननाय tam sani tani sagabele mungsa ta tamma samanani o gari lama gari simbo pas kaira maka kai lama bai tairo ai kai obna sangi nei school kuri se puring se kare ta school cerok ma pariya gendoro ngawa daga ni chirai ro school por nan ke boro thangna pori je tabo para bisine puring jano sabo pori o bele ta olindro mane private ta private sim school ke ma pori 40000 puring pele 40000 bolte bosor bosor kaisa khorokcha nonda naki sob joma koijona chhatra rokana 11 jon 12 jon kagole bo no 40000 ke bo jaga phung tong bai delhi da phai dili se se tongbo kai buring basa school ni na blebo school bo phung tong kole tabo ki kai jodi noro o certificate ona nan ke binor man ba bor manani maya o dong ba thangkole aro kota jaga school boti da na ja ire kai bong phung tong balai parani ba sera khora yar jaga bo maya thamaya hini kasal phung tong kole okay no nugui ma khana obele ta oro school tong no nugui ma khana o jaga kaisa black khano wana ma sinja phai khana pa ga school ya bo private boya bo kaisa bongni parani no kaisa khairuk jangma haikai bongkha boro jaga 40000 taka joto milibui para milibui chirai no phurungna bage boro se kosto kai kaisa borongno songui tonika bodeli no chirai no phurungjao nge bongni daitto ke kokhayo sing sinai singke to takalai bosoro phas ni ke class 1 class 2 class 3 class 4 kaise certificate ni manai hayaka ba school certificate mani thango nge bongni o je bongno tari je phurungi tongnai bole certificate dari mana ba obose kaisa sungmungnai chinti prasaro bati khe agongnai norong nugui makhana sungtebo chai tongnai o kamini
रुतुगै borok beti kheye o jagao tongoi sri city ni simi tongoi phailai mani yango nana bai kok thisa tei kaisa important kok ma sasine ka tini norok o jagao je achuklai tonglai mani sabono nasinglai tonglai sakari nong no nasing tong phule a so nasing chairman ongo MLA no nasing MLA no agi rogale MLA nong no agi ni MLA rogale nong no nai ongo phai rogana nai phai nai nai phai ge tini je nong no MLA phai nai phai nong ni bukha bude ke ma tongka haka sangka phule mane tong thuja ka tong thuk jak ge MLA no nang tam kasan nai nong ro tam na mana agi rogale MLA nong no agi ni MLA rogale nong no nai ongo phai rogana nai phai nai nai phai ge tini je nong no MLA phai nai phai nong ni bukha bude ke ma tongka haka sangka phule mane tong thuja ka tong thuk jak ge MLA no nang tam kasan nai nong ro tam na mana machung MLA ni yago tawa mon ka sal mon na yang khai tamo norok tamo kami ni bagi tam san kami ni bagi tam san tamon thajana ro lama phule lama akai toibo asubida akai school bo kori ja ani bayoi no nasing tong jak phule no noro nogui mangkana borong ni kustaya khali lama tai tei karen o tinta jinis no borong no khlai ri mangkai lama important gake lama o jaga ni borok je kuno kaisa lumui kesa je kuno ngi thangpano bamui hayakeba balai ma thangnai jau nge ke o jaga ni je hukbar khainai bongni o je chakumura khaklu dorom mai rong man khangkai bosor season ma khangkai borok no o jaga ni gari betlang khangkai teki chak kobang khe tlang ma khangkai rang puisa ba aji manai bongni wan chungmung bilai kheno kaham o lama no kaisa o jaga khai rijanna ningtung ni tini MLA borom gonang poldangsu phaimani no khatung khaja khai borok kok kchalai norong nugui makhana thanai 25 বছর বামফ্রন সরকার ফাইমানি ইয়া গলব বরং ন জায়গা কোনো MLA ফোন ফাই নাই ফেজাগিয়া 2018 সরকার চেঞ্জ বিজেপি IPF টি হাপাং ফাইমানি ইয়া গলব বং ন জায়গা ফাই নাই ফেজাগিয়া তিনি 2023 বুবাগ্রা বাই চঙ্গই রহজাংনাই বরং গোরা MLA 48 করম সরানি বরং গোরা MLA পলদাংসু বং ন বংনি অ বখানি o tektor no saimanan bagi botini chai tongma bai singbo ja phai sopaika borok bilai khana khatung laijak bilai khana na singlaijak borok diboni simi phungni simi na borok jagao bori basa kuthum laiei na singlaijak borom gonang MLA no borok bilai khana koilaijak lama hayaka ba tui o tinta jinis no tuilei no borok khatung laiei lam soklaijak borok sannani bagai naitongdi sing borom gonang MLA sarbo borok bai malai mani tamo kok kasar bong no obo sing nai ti saitunan bagai chaitongnai hambai